Канмалли кунсенче Шупашкарти пепкесен ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кунта кашни кӑмӑл тӑвакан килсе курма, учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. Пирӗн ача ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗсем кашни виҫҫӗмӗш шӑматкун, кашни уйӑхӑн виҫҫӗмӗш шӑматкунӗсенче пулаҫҫӗ. Вӗсене эпир йӗркелетпӗр, ашшӗ-амӑшӗсем ачасене курма килччӗр тесе, вӗсен пурнӑҫӗпе паллашчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа малалла та вӗсене кашни уйӑхрах йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Кунта хӳтлӗхсӗр юлнӑ кашни ача валли ҫемье тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ача ҫуртӗнче пӗр вӑхӑтра 60 пепке пурӑнма пултарать. Паян 38 ача хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшне кӑмӑл тӑвакансем усрава илме пултараҫҫӗ. Ыттисем вара кунта вӑхӑтлӑха. Ашшӗ-амӑшӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗрен ҫакӑнта пурӑнаҫҫӗ. Май пулсан вӗсем чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗ патне каялла таврӑнӗҫ. Пӗлтӗр ҫичӗ ача хӑйсен ҫемйинех таврӑннӑ. Уҫӑ алӑксен кунне пепке илме кӑмӑл тӑвакансем килчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ вара пепкесемпе кунта киличченех маларах та паллашма пултарать. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ача ҫурчӗпе пӗрле ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Кашни ачан видеопаспортне тунӑ. Познакомьтесь, это Анна. Аня родилась в июле 2012 года. Темноволосая девочка с карими глазами. Добродушная и общительная, хорошо контактирует со всеми. Несмотря на проблемы со здоровьем, Анюта активно стремится познавать окружающий мир. Она любознательна, интересуется всем, что ее окружает. Играя на музыкальных инструментах, прислушивается к извлекаемым звукам. Очень любит заниматься со взрослыми, внимательно слушает воспитателя, хорошо запоминает и выполняет различные упражнения. Речь дается Ане сложнее. Она пока учится говорить первые слова. А еще Анечка с удовольствием любуется цветами, ощущает их аромат. Возможно, где-то ее уже ждут любящие мама и папа. Ачана усрава илес тесессӗн ҫемьене ашшӗ-амӑшӗн малтанах пысӑк кӑмӑл пулмалла. Унтан вӗсен районти администрацине кайса хӑйсен пӗтӗм документсене пуҫтарса пирӗн патне килме вӗсене направлени параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин вӗсем ачана илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗччен ҫынсем те усрава илме пултараҫҫӗ, е ашшӗ, е амӑшӗ. Ҫак хитре кун пепкесем пухӑннӑ хӑнасене сӑвӑ каласа, ташӑ ташласа хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кашни ача хӑйне юратнине, уншӑн тӑрӑшнине, хӑйне хӳтӗленине туйма тивӗҫ. Шӑпах ҫак туйӑмсене парнелекенсене кӗтрӗҫ вӗсем. Хӑнасем хушшинче куҫӗсемпе ашшӗ-амӑшне шырарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.